Tere! Eetris on Raba Raadio 17. saade ja meil on hea meel, et saatesse on tulnud Marko Pomerants ja Sandra Urvak. Ja tänane teema on siis rahvusvaheline mõõde turbakaevanduses. Ja Marko Pomerantsi näol on meil siis tegemist rahvusvahelise turbaühingu presidendiga. Ja seetõttu ka mu esimene küsimus ongi, et mida see ameti koht endast siis noh, ette näeb või ette kujutab ja kas sellest on siis Eestile mingit tolku ka? Ja tere päevast. Alustame võib-olla algusest, et mis asi see rahvusvaheline turbamaade ühing on. Et rahvusvaheline või siis inglise keeles on International Peatland Society ja see tähendabki seda just international kõigile aru saada, võiks olla rahvusvaheline, aga et ka turbamaade vaade on tegelikult palju laiem, et meie võib-olla esimene mõte on, kui me turbast mõtleme, et siis ongi äkki see sama freesturba väli, äärmisel juhul, eks ole märgala, aga kui me võtame siis jällegi globaalselt, siis võib see tähendada suurt tulka metsamaad või ka põllumajandusmaad, kus tegemist on turvas muldadega ja kui me toome näiteks Hollandi näite, siis seal lehmad rohtu turva peal söövadki lihtsalt vahepeal on või peal on ikka ka see roheline kate. Aga siis organisatsioon ise on loodud 1968 Quebecis ja et siis seda kuidagi meelde jätta, siis seal samal aastal selles kandis sündis ka Céline Dion ja siis nii see tegevus lahti läks ja tänaseks päevaks siis see peakorter on Üvaskülas Soomes. See on siis see linn, kus Matti Nüganen oma viimases puhkepaigas on ja selles kontoris on meil siis üks inimene, keda me saame kutsuda siis selliseks juhi kohustes olevateks, aga kui nüüd võtta natuke seda liikmeskonda, siis seal on meil selles ühingus siis ligi 1500 üksikisikust liiget, üle 200 ettevõtte, 33 maad, 16 rahvuslikku komiteed ja siis nende hulgas siis ka Eesti ja Eesti on olnud selle IBS-i liige 1994. aastast. Ja nüüd küsimust mäletan, et kuidas mina siis seda teen või sinna sattusin, siis eelmisel kevadel olid valimised selle presidendi kohale. Eesti rahvuslik komitee tegi mulle ettepaneku ja nii minusse IBS-i president sai, aga kui nüüd rääkida, et kuidas see töö praktiliselt käib, siis näide on väga lihtne. On koronaaeg ja mingisuguseid üleilmseid liikumisi üldse ju väga ei ole. Ja see tähendab seda, et ma juhin seda turbamaade ühingut siis Rakverest Moonakülast oma ärklitoast ja parim aeg globaalseks tööks on siis Eesti aja järgi kella 4:00 kella 6:00. Ja miks nii, et kui me võtame, et kus siis mul see juhatus paikneb, et kui meil on kusagil 4, siis Albertas on mul Paul Short Kanadas, kes on küll unine ja natuke toriseb, on hommikusi hambaid pesemas, aga mul on Malaisias Luuli Melling, kes professor, kes siis on ka unine ja toriseb, aga tema tahaks magama minna ja saada siis koosolekust kiiresti lahti. Nii et see on nagu selline praktiline pool, aga siis organisatsioon ise on selline, kus on meie jaoks siis nii-öelda kolm sammast, et turba puhul, et ühelt poolt siis kindlasti tootmine, et ajalooliselt ju tootmisel ongi olnud suur osa, teine sammas on keskkonnakaitse ja kolmas on siis selle märgalade või siis turbamaade selline sotsiaalne mõõde ja kui ma vaatan ka, kuidas mu siis presidentuur jaguneb, et mina siis president, aga mu üks asepresident on hollandlane ja tema pere on siis põlvkondade kaupa olnud turbatootja, aga samas teine asepresident, kes on meil ka teadusnõukogu eesotsas, on šotlane Jack Reilly. Tema on meil
keskkonnateadlane, botaanik, terve oma elu veetnud märgalasid uurides, et niimoodi see asi käib. Küsige vahepeal, mul juttu ja see on hästi hea ilmselt, et seal on see keskkonnakaitse pool sees, sellepärast, et Eestis vähemalt, noh, kui me siit vaatame seda, on hästi suur mure just selle pärast, et kuidas see turba tootmine ja keskkonnakaitse nagu siis kokku saavad. Kuidas teie seda näete? Täpselt samuti, et see on ju selline ajakohane vaade ja selles IBS-is on ju pikka aega ka olnud, et veel kord tahaksin rõhutada seda, et turba tootmine tegelikult kogu sellest märgaladest ja võibolla ka keskkonnaprobleemidest hõlmab ju summa summarum väga väikese osaga. Jällegi, kui me tuleme selle juurde, et mis moodi see keskkond siis meie elus ja selles ka globaalses elus rolli mängib ja mida me teeme, siis globaalses mõttes ongi selleks näiteks konventsioonid, näiteks Ramsari konventsioon ja siis loodusliku mitmekesisuse konventsioon. Ja kui me võtame lihtsalt teadustööd, siis ka Eesti teadlased on samamoodi ju sellega seotud meie siis laimalt võttes sooteadlased. Ja nüüd, kui rääkida IBS-i kontekstis, siis ega suur rõhk ongi sellele, kuidas siis täna nendest jäätmaadest või endistest tootmisalades saavutada taas selline ökoloogiline olukord, et loodusliku mitmekesisuse suhtes oleks parim võimalik saavutatud ja teisest küljest ka nii-öelda hüdroloogilises mõttes parim võimalik. Et kui me toome Venema näiteks, oled siis seal, mis oli see põhjendus, et kuidas seal saadi see rabade taastamine siis käima on tuleoht, on ju. Ja see esimene siis nii-öelda samm või aste oligi see, et endise tootmisalad tammitati taas kinni, ujutati üle, eks ole, tuleohus saadi lahti, aga see, mida ikkagi IBS propageerib, on siis nii-öelda see samm edasi, eks ole, et see taimestik samamoodi tuleb sinna taastada ja tuleb saada see ökosüsteem selliseks või ligilähedaseks, nagu ta kunagi ajalooliselt enne turba kasutust on olnud. Mm-hmm. Aga milline see tendents üldse turba kaevanduses praegu on maailmas ja Eestis ka muidugi? Globaalses mõttes on siis olukord nii, et nõudlus kasvab ja me räägime siis enne kõikeks olla aiandusturbast, et kui me võtame siis, ma ei tea, turvatootmise viimased, no näiteks 300 aastat, eks ole, ja hästi lihtsustatult võib öelda, et Eestis ka võibolla mingid esimesed märgid siis saad kusagilt 17. sajandist, siis on olnud turvas enne kõike inimkonna poolt kasutusele võetud selleks, et leida alternatiiv kütteainele, et metsasid ei olnud igal pool ja piisavalt, eks ole, tekkisid igasugused viinaköögid ja vaikselt nüüd see tootmine hakkas arenema, siis oli vaja kuidagi saada energiat ja turvas oli see põhiline energeetiline ressurss puidu kõrval. Tänaseks päevaks me oleme jõudnud siis olukorda, väike ajaüppe, siit see mõnisad aastat oleme jõudnud olukorda, kus turvas energeetilise toormena on ilmselgelt siis taandumas. Noh, Eestis ju siin ka on olnud väga erinevaid perioode, ütleme, kui me tuleme meie elus 90. aastates, eks ole, siis oli ka selline periood, kus hästi soositi siis kohalikele kütteainetele üleminekud, vanad siis viisid saada kütteainet Venemalt, hakkasid kuidagi kärbuma ja keskküttel mindi üle ka prooviti ka turvast, eks ole, siis tänaseks päevaks me oleme ikkagi olukorras, kus see turvas on taandumas ja me räägime hästi laias mõistes siis aiandusest või taimekasvatusest, kus veel võib minna omakorda laiali, et me võibolla kõik, noh, hästi lihtne on ette kujutada, et kusagil potis kasvab mingisugune
taimek, on ta siis ilutaim või on ta, ma ei tea, tomat või kurk, aga globaalses mõttes tähendab see seenekasvatus näiteks Kanadas tähendab see kanepi kasvatamist, kuna kanep on legaliseeritud ja aianduses või ütleme jah, selles kasvusubstraadina nähakse globaalselt, selle kohta on ka tehtud sellise prognoose, et sajandi keskpaigaks võiks olla turbavajadus võrreldes tänasega, mis on kusagil seal 40 miljonit kuupmeetrit aastas, sellega siis topet suur. Ja põhjused on sellised, et maailma rahvastik kasvab, rikkus kasvab või tähendab inimesed on võimelised omale rohkem toitu lubama ja nii edasi. Aga kui me tuleme nüüd jälle siia Eesti oludesse tagasi, eks ole, et siis ei saa eeldada, et meil tekiks mingisugune suur tuubeldumine, et meil on olemas ju oma seadusandlus, mis räägib sellest, et on olemas siis nii-öelda maakondlikud kvoodid, eks ole, ühe turba välja ammendamine enesest on väga pikk protsess ja kui me toome statistika mängu, siis näiteks aastal 2020 kaevandati näiteks vähem nii kütteturvast kui siis seda aiandusturvast kui näiteks 2019. aastal. Maailm otsib alternatiive ja kui me toome siin mõningad näited, eks ole, mida ilmselt paljud inimesed on kuulnud, näiteks kookoskiud, puit, eks ole, perliit, kivivill, mõneti sellised täitsa müstilised, eks ole, kasvukeskkonnad, millele täna siis ka, mida püütakse siis turvaga segada, aga tõde käesoleval hetkel on selline, et turbaga nii nagu mesilastega ja et mis mõttes on ju, et ilmselgelt turvas on parim siis kasvusubstraat, nii nagu mesilased on maailma parimad tolmendajad. Et me teame, et teised igasugused putukaliigid ja linnud suudavad ju ka tolmendamisse panustada ja seda igapäevaselt teevad, eks ole, aga mesilased on lihtsalt maailma parimad. Ja see tendents, mis nüüd praegu küll käib kõikidel substraaditootjatel on see, et püütakse siis neid uusi segusid teha ja leida siis võimalusi, aga jällegi, et kui me nende erinevate kasvussubstraatide juurde tuleme, et siis neil kõigil on mingisugused puudused, kas nad ei seo vett, kas nad ei ole nii siis urbsed, eks ole, kas nende pH on kõik, toidu puhul tuleb rääkida ka sellest, et toidu kvaliteet on järjest rohkem tähtis ja siin mõni päev tagasi ma juhtusin ise esimest korda kuulma raadios või televiisoris sellist mõistet nagu toidu anonüümsus, eks ole, et järjest olulisem saab olema tegelikult inimeste jaoks see, et kus see toit on pärit ja tundub ju jälle lihtne, eks ole, et meil kui ka võibolla loomakasvatus taandub, et meil igasugust rohelist massi jääb nagu üle ja võibolla näiteks vähemasti koduse aiapidamise mõttes võib tunduda, et kompost on siuke hea ja lihtne lahendus, siis võib öelda, et jälle globaalselt ja sellises suures pildis on suurusjärkude vahe. Ja kui me võtame näiteks kas või Eesti näite ja biolagunevad jäätmed, siis ülejärgmisest aastast, eks ole, seadus koostab kõiki meid biolagunevad jäätmed eraldi koguma, mis tähendab siis seda, et me kas anname need jäätmed ära jäätmevedajale või teeme oma koduskomposti, minu näide 600 liitrit võimsust on aianurgas kompostrites, et nendele teistele substraadi alternatiividele on ka konkurents muuks kasutuseks. Noh, näiteks see, et biolagunevad jäätmed energiatootmiseks, biogaasi saamiseks, eks ole. Kõik, mis puudutab puiduhaket, koort ja edasi, mõistetavalt energeetika ja niimoodi see on, aga et nüüd kas karta, et kas Eestis toimuks mingisugune hüppe, siis vastus on ei, et selleks puuduvad alused ja just nimelt see tõttu, et meil on tegelikult see hästi reguleeritud ja mis on veel võibolla turbatootmise puhul oluline on ka see ilmastiku roll, et iial ei tea, kuidas mingisugune aasta õnnestub, aga fakt on see, et tegemist on sellise globaalse tegevusega, et turvas saab ju, kui on laias laastus kaevandatav seal, kus ta
olemas on looduslikult ehk enne kõike, eks ole, põhjalaiustel, aga see turvas võib liikuda kusagil tootmisalat näiteks Saksamaale, kus ta on kokku tulnud veel mitmest maast. Seal tehakse mingisugune kasvusegu, mis jõuab Austraaliasse, kus temast kasvatatakse taimed ja siis viljad süüakse ära Jaapanis. Mm-hmm. Aitäh, Sandra. Tahad sa miskit täiendada äkki? Või? Jaa, ma siin tahaks mainida seda, et üldiselt turvast peetakse, eks ole, taastumatuks loodusvaraks või ressursiks, et ja selles mõttes ma olen kursis, et turvas on nagu oluline, ütleme sellise toidutootmise, kuna meie mullad hakkavad ka oma olema nagu üle kurnatud, ära kurnatud ja enam viljakus enam väga kaua ei ole nii suur, et on vaja turvast selleks, et kasvatada toitu enam, et kas te olete kursis, et kui protsentuaalselt, et milline hulk siis turbast läheb, ütleme sellise tõesti sellise toidu kasvatamise või tootmise tarbeks ja kui suur osa siis jällegi läheb nagu sellise hobi ja sellise nagu mitte või nagu luksus, nii-öelda luksuskaupade tee tootmiseks, nagu ütleme ilutaimed või lilled või hobiaiandus, mis ei ole nagu ütleme selline toidujulgeoleku teema, et maailm ülemaailmselt, et mis see umbes see protsentide vahekord seal võiks olla. Mina ei teagi, kas on olemas sellist inimest, kes seda numbrit teab, et ma püüdsin siin meie Euroopa kolleegidelt nagu seda aru saamist tekitada ja nemad pakuvad, et võibolla see jaguneb kuskil niimoodi, et ajanduses just, et 2/3 on hobi ja 1/3 on võibolla professionaalne, eks ole laias laastus, aga see omakorda jaguneb siis taimekasvatusteks ja nii-öelda iluks ja seened ja kõik, mis sinna alla käib, aga et kui me nüüd filosoofiliselt mõtleme, lihtsalt kutsun kaasa mõtlema, eks ole, et kui me võtame Maslowi püramiidi, võtame Maslowi püramiidi, millest me kõik oleme koolis kuulnud, eks ole, kus all on siis fisioloogilised vajadused ja siis seal tipus on mingisugune selline, kuidas me ütleme siis, kauned kunstid, eks ole, ja kui me toome seda näidet näiteks, ma ei tea, tomat või kartul võibolla ka ilus, kui ta õitseb, eks ole, samasuguse nii-öelda ilu aspektis, siis me saame aru, et see esimene kiht on see, et meile kõht oleks täis, eks ole. Ja võibolla siis see järgmine kiht seal peal on see, et tõepoolest, et toitu jätkuks, ta oleks stabiilne, ta oleks hea kvaliteediga, tekib siis nagu see julgeoleku aspekt on. Aga kui me sealt edasi lähme mööda Maslowi püramiidi, siis me õige kähku jõuamegi selleni, et meil on näiteks soov olla armastatud, et ma ei tea, kas tänapäeva naiste juures see kehtib, mina seda praktiseerin, on ju, et lilli kingitud saada ikkagi pigem on tore, on ju, kui ei ole. Et ma olen ka näinud sellised juhtumeid, kus minu enda elus on ju, kus naistepäeval on öeldud, et palun minu lille raha anda üle arvele naiste varjupaiga toetuseks on ju, aga ja pole nali, aga 95% ütleb, et tegelikult on tore on ju. Siis me jõuame järgmise tasemeni, milleks on siis näiteks selline, kuidas öelda, lugupinamine või siis respektivajadus ja jõuamegi näiteks ma ei tea, matuse lilledeni või siis mingisugustele riiklike tseremooniateni ja siis me jõuame absoluutsesse tippu, on ju, kus minu näitel on, mitte minu näitel, et ma sellega tegelen, on näiteks bonsai, on ju, et see on enesed ja joostus, kärbid iga päev võtad 1,5 mm sealt kuskilt ära, eks ole. Ja nüüd küsimus on ju, et kuhu siis peaks tõmbama selle joone või kui palju seda püramiidi tippu maha kärpida, et minu meeles selline olukord on ka ogar, kus me ütleme, et tuleks, ma ei tea, mingisugune Euroopa Liidu direktiiv, kus lõikelillede kinkimine sõbrapäevaks aastast 2030 keelatud on ju ja matuste puhul 2050 igasuguste lillide kasutamine on ju. Et loogiline on see, kõik me saame aru, et see põhirõhk peab olema sellele, et inimesed oleks söönud on ju, aga see ilu ära ei kao. Aga nüüd kui vahet teha on ja et ühed on ettevõtjad, kes soovivad oma tootmist hästi efektiivselt teha, kus ole kogused on suured ja edasi, siis
tõde on ju see, et kui mina siin Moonakülas või me naisega kasvatame, ma ei tea, 12 roosi on ju ja natuke on meil lihtsalt mingid ilutaimi, siis meie elus see rolli ei mängi on ju, et kas ta on nüüd natuke paremini kasvanud, no ilus ikka vaadata on ju, et me ei sõltu sellest. Ja siin tulebki vist mängu see, et hästi tihti räägitakse sellest just täpselt nagu te välja teite, et me ei saa ju ära võtta inimeste rõõmu või elu, noh, elu rõõmu ja mis neid nagu siis elus hoiab lisaks sellele, mis neil on füsioloogiliste vajaduste rahuldamiseks vaja. Küsimus ilmselt tekib seal, et mis hetkest meil on see looduse tasakaal nagu rikutud ja kust me selle joone peame tõmbama, et kui me räägime näiteks toidu julgeolekust, siis me teame ju, et toidu raiskamine on üli suur probleem ja samas kui me näiteks lihtsalt jällegi mõtte harjutusena samamoodi, et kui meil näiteks ongi vähem ressurssi, ütlemegi, et me turvast nii palju ei tooda, saategi vähem kasutada toita, siis võibolla ei lähe nii palju toitu raisku ja kui praegu läheb raisku üks kolmandik toodetavast toidust, siis äkki juhtugi midagi, ega noh, tegelikult ju ei tea, eks? Aga siin kohal ma küsikski selle kohta, et need kliimaeesmärgid, et kuidas Eestil on sellega need võetud kliimaeesmärgid ja mis moodi, noh, me teame, et need soised alad on kõige paremad süsinikus sidujad, et kuidas Turbaliit või ühing või vabandust see täpne nimetus, et kuidas teie seda näete just sellest looduskaitsesest aspektist, kas see on üks eesmärk aidata kaasa ka sellele, et ühiskond saaks aru, et kuidas neid kliimaeesmärke siis täita. Ja kui me võtame jälle hästi korraks suurema pildi, eks ole, võtame siis ÜRO säästvaarengu eesmärgid, siis ka lihtsalt näitena on ju, et toidu julgeolek seal üks kindlasti on. Kui me tuleme nüüd tagasi Eestisse, küsimust mäletan, et see on siis, oleme jõudnud selle kliimamuutuse teemani siis jällegi, et see valdkond on siis nii-öelda see maakasutus ja maakasutusvahetuse valdkond, kutsutakse siis teda poliitikakeeles lullus F, eks ole. Ehk see on siis see, et kuidas siis mingisugused maatükid kas seovad meil siis süsiniku või teda emiteerivad on. Siis selles pildis see osa, mis puudutab turba tootmist ja kaevandamist, on väga väike. Globaalselt arvatakse niimoodi, et turba tootmisega seotud siis CO2 emissioonid on kusagi 0,02%. Aga kasutatakse, kui inimesed räägivad, teine kord teadlased poliitikud, eks ole, emissioonidest siis seotud märgaladega on ja siis kasutatakse võibolla mingid numbrid, mis on 5 või 6% on ju, või turbaladega. Aga tuleb siis püüda aru saada, kas see inimene tahab tegelikult rääkida sellest, mis ta räägib, kas ta nii sama püüab asja huvitavaks teha, et tõesti, kui sul on turvas mullad on ju, see on ka mingisugune põllumaa, et siis ka sealt on olemas emissioonid ja nüüd Eesti mõistes, mida ma tahan öelda, on see, et kindlasti Eesti turbatootjad peavad seisma sellest ja nad seisavad ka, kuidas siis turbatootmisega seotud CO2 emissioone saaks vähendada. Ma tean, et Eesti Turbaliit on teinud sellise koostööleppe iljuti Tartu Ülikooliga, kus püütaksegi väga erinevaid aspekte vaadata, et mis oleks siis parim meetod näiteks ka nende jäätmaade taas soostamiseks, kuidas vähendada neid mõjusid tootmisaladel või tootmises ja kuidas pärast turba kasutuses, aga hästi suures pildis on küsimus selles, et kuidas meie maakasutus siis nende turvas mulladel üldse peaks muutuma, kas meil on rohkem rohumaid. See puudutab, eks ole, samamoodi metsastamist, aga kuidas nüüd päris, et me riik peaks jõudma 2030 selleni, et kõik see metsandusega, põllumajandusega, seal hulgas siis ka turbatootmisega saaks niimoodi mõistlikeks meetmeteks vormitud, mis on realistiku, palju see maksab, et näeme huviga, soovitan asjahuvilistel minna keskkonnaministeeriumi kodulehele, kus on siis, ma arvan, seal metsanduse või elusloodus all ongi see LULUCF-i selline alaleht, kus iljuti on tehtud siis uuring,
mingisugune poolteist sada lehekülge, kus siis on analüüsitud, millised need võimalused võiks olla Eestis siis kliimaeesmärkidega kaasa minna ja kus see ressurss tegelikult on, et see tähendab suuremat maakasutuse muutust, oluliselt suuremat kui lihtsalt need reesturvaväljad või turvaväljad. Mm-hmm. Aga kuidas teie meelest sellega on, et tihti peale no, tundub just kui looduskaitsed või keskkonnakaitsed või kõik sellised inimesed oleksid tootmise vastu, aga ja siis teiselt poolt ühiskonnas hästi palju räägitakse sellest, kuidas me ju ei taha minna tagasi kuhugi, noh, nagu hiljuti kuulsime, et ei taha ju minna tagasi nende püstkodade aega või noh, et sellist mõistmatust on nagu mõlemalt poolt nagu hästi palju, et see on võib-olla nüüd rohkem nagu lihtsalt inimese tasandil küsimus, et kuidas seda olukorda niimoodi lahendada, et keskkond on meil ju kõigil vaja ja tööstust ka ja noh, ja me ei saa niimoodi mitte kuskile jõuda, kui me räägime lihtsalt lõpuks ilusat juttu ja sellist juttu, mis peaks kõiki mõjutama selles suunas, et meil on tööstust raudselt vaja ja midagi nagu muuta ei saa või saab, et kuidas me sellega nagu toime tuleme, et me siiski saame kõike ja samas tegeleme kliimaeesmärkidega. Ja tegelikult saab, aga see on väga raske ja mina tean ka, kuidas saab. Ja ma võin öelda teile, et see eeldab, see ongi võibolla tänase saate võibolla selline põhiline siis tarkuse koht on ja et see puudutab oskust kuulata on ja et me kõik armastame väga palju rääkida on ja tahame oma seisukohti edastada, aga meil on keskmisena on meil halb kuulamisvõime, et kui mina võtan enda ma tegin iluti, käisin koolilastele rääkimas tagasi kooli raames siis oma karjääriste elust ja kui ma tegin kaks tulpa, et mida ma oskan hästi on ju, siis ma arvan, et rääkimisega ma saan suhteliselt hästi hakkama, lugemisega ka, aga kuulamine on ilmselgelt see, mis tahab edasi arendamist ja kui te enda peale mõtlete, ma ei süüdista teid milleski on ju, aga et see võib teid ka puudutada, eks ole, et kuulata selle teise poole seisukohad ka ära. Et tõepoolest täna on selline olukord, võibolla on see müüt, võibolla mitte, eks ole, et nii-öelda keskkonnakaitsjad puhtatõulised keskkonnakaitsjad, eks ole, puhtatõulised siis ettevõtjad, et nad nagu ei mahukski sellesse ühte ruumi ära, on ju, et pole mõtet nagu alustada, on ju, et nii kui nii midagi kuulda, on ju, aga et kui me suudaksime inimesed ühte tuppa saada ja päriselt rääkida, on ju, ja päriselt kuulata, et siis võib nagu edu loota ja seal on siis nagu see järgmine tarkus, et tuleks siis jõuda sellises olukorda, kus kogu aeg see või jääda sellises olukorda, kus kogu aeg see diskussioon on ka intelligentne, et Anne Stanilov, üks mu vana kolleeg, kunagi Eesti haigekassat juhtinud ja olnud lääne maavanem, on öelnud niimoodi, et kui inimesed hakkavad karjuma, et siis need päriselt argumente enam ei ole, et siis on tegelikult argumentid lõppenud. On ja inimestele soovib ka, ma arvan, see, kui vastastiku teinedest kuulata, aga küsimust mäletan, et nüüd sisu juurde, eks ole, et kui me võtame näiteks energeetika ja teame, et päriselu probleem siis inimtekkelistest kliimamuutustest Eesti näitel on tegelikult olnud pikkajaline energiatootmine, eks ole, põlegivist, siis mitte keegi ju ei arva seda, et elektritootmise peaks kuidagi ära lõpetama, eks ole. Me teame, et on vaja lihtsalt võtta ka rohkem siis taastuvenergeetika allikaid kasutusele. Me teame, et tööstuses tuleb tagada efektiivsust, et täna ju põlegivi näitel ongi see, et toodetakse põlegiviõli, mis võib ka ole inimestele osadele vastu näidustatud on ja siis sellest jääksoojuses saadakse omakorda elekter ja kui me tuleme selle juurde, et põlegivi kasutati või kaevandati kunagi aastas 30 pluss miljonit tonni kõige kõvematel aegadel on ju, siis me oleme, ma täpselt ei tea, aga me oleme seal kuskil võibolla 10-20 vahel on ju tänaseks päevaks, et üsna lühikese ajaga aastate mõttes on see muutus toimunud. Ja ega siis turvaga on täpselt sama asi, et selle, need muutused ei toimu kindlasti üleöö, aga see kliima aspekt,
vanade jääkalade siis taas soostamine. Et see kõik ju toimub, saab toimuma. Ma julgen öelda, et Eesti turbatootjad saavad sellest aru ja see tõttu see on ka üheks nende prioriteediks. Võibolla, mis maavarade või ütleme seda turbakalandamist puudutab või freesimist, et miks need väljad nagu tavalisele inimsilmale on hästi suured ja see aeg on pikk, et siin on tegu võibolla paraleelina võiks tuua, et see on nagu eina tegu on ja ainult selle vahega, et seal võibolla saadakse ühel suvel, ma ei tea, tehakse 10 tiirumite kaks niid, et nagu tavaliselt rohumaal, et see koorimine käib selliste õhukeste kihtide kaupa on ja seda kuivatatakse ja see tõttu on see pind, mis võib olla väljal, ma ei tea, seal 100 hektarit pluss on ju tundub nagu üüratu ja teda ja see tegevus on seal kaua, et täpselt samamoodi on ju lagelai rankidega, et kellegil on 7 hektarit okk on ju ja kellegil on hektar ikkagi väga-väga palju on ju, nii et geoloogina mõtlen, et siin on ikka selline evolutsioon paremuse suunas, et mingisugused järsku hüppeid ei tule ja oluline on see, et me saame aru igalt poolt, nii keskkonnakaitsjate poolt kui tootjate poolt kui laiemalt, et vaja on panustada. Mm-hmm. Aitäh, Sandra! Kas sa vahepeal võtad sõna? Ma tulen tagasi nende kliimaeesmärkide ja võib-olla ka selle raie teema juurde, et just hiljuti minu meelest Eesti valitsus siis saatiski Euroopa Komisjonile oma seisukohad sellest, et Eesti ei sooviks raiemahtu alla siis 9,5 miljoni tihumeetri langetada ja pigem ollakse siis valmis just kliima kohustuste täitmiseks siis neljandiku võrra turbatootmist kärpima. Et noh, ma lihtsalt ütlen seda remargi korras ja siis ma pigem nüüd mul tekis selline küsimus vahepeal, et kas teie olete kursis sellega, et millised riigid üldsegi maailmas kõige rohkem siis ütleme turvast toodavad ja kus see seal siis seal pingereas siis see Eesti paikneb? Ilmselt te kursis olete sellega. Ja. Et ega turvast saabki toota seal, kus ta on, nagu ma ütlesin ja siis Venema on üks Kanada, Ameerika ühendriigid, aga ka meie Baltimaad. Et kui võtta Eesti osa täna maailma aianduses, nii-öelda aiandusturul, siis ma arvan, et see on kusagil 1/10. Nii et selles mõttes täiesti märkimisväärne. Kui nüüd tulla tagasi selle nii-öelda maakasutus uuringu juurde, siis seal, et jõuda nii-öelda referentsaastateni, mis võiks olla näiteks 1990, eks ole, me räägime see Europe 55, eks ole, või Fit 55, et 55% emissioone vähendada võrreldes 30. aastaks võrreldes 90. aastaga, eks ole, siis seal nähakse, et sellist protsenti nagu 13 minu meelest võrreldes siis tänaste tootmistasemetega, et nii on, ega siis nende raiemahtudega on ka see, et millisesse tõe välja jõutakse, ei tea, et me kuulsime, eks ole, et lahkunud keskkonnaminister siis väljastas nii-öelda oma dekreedi raiemahtudest oma viimasel tööpäeval, et kui palju siis see peaks olema riigimetsades ja teiselt poolt me saame aru, et see nõudlus siis võib kolida kuhugi erametsadesse, mis territooriumite mõttes võib tähenda hoopis suuremad alasid, kuna metsad ei ole nii hästi majandatud, on ju väga suure metsavaja omanike arm puhul, nii et jah, tendents peab olema selles suunas, et meil toimuks keskkonnasõbralikuma igapäeva tegevuse suunas, kõik me tegevus, aga see ongi protsess. Mm-hmm. Ja nagu te ütlete, et see ei tohi olla jääda lihtsalt jutuks, et tegu peab ka olema. Jaa, see vist on. Ja. Mina korra kommenteeriks veel, et ma selle kuulamise teema juurde, ma lihtsalt tahan natuke see puudutas niimoodi kihvatas sees ikkagi, et kas ma kuulan hoolega ja siis ma selle ühte keskkonnakaitsjate ja tootjate ühte ruumi kokku tulemise
osas ma lihtsalt kommenteeriks, et tegelikult selle sama Rabaraadio raames me oleme juba kohe alguses võtnud ühendust Eesti Turbaliiduga. Vaat see on võib-olla üks organisatsioon, millest võib ka hästi lühidalt rääkida, et ta ju on osa siis sellest IPS-i liige ju ka, et Eesti Turbaliidu juhiga me oleme ühendust võtnud ja väga palunud teda saatesse tulla, et noh, et saada nagu ka seda vaadet, aga kahjuks jah, ei olnud ta valmis. Nii et sellepärast teda suurem rõõm on, et teie olete nõus meiega rääkima. Et me väga tahaksime tulla ühte ruumi kokku ja arutleda neil teemadel, aga see alati ei ole võimalik, et mitte meist sõltuvalt. Mina alati julgustan ja ma võin seda julgustustööd jätkata. Te peaksite Erki Niitlaante julgustama. Ja minu eripära on see, et mina inimesi kardan. Ja seetõttu ma ei võta endale sellised muresid üldse, et kellegiga mitte asja arutada, kas nad võivad tunduda mulle esmaselt ebameeldivad või mitte. Antud juhul ma ütlen, et ei ole miskit. Aga kui ma siis kohe nüüd siis mõtlengi, et kas te natuke räägiksite nagu sellest Eesti ja selle IPS-i seosest ka, et kui paljud Eesti turbatootjad on IPS-i liikmed ja ma tean ju, et osa ei ole. Et ma saan aru, et IPS-il on ka sellised selles mõttes nagu üllad põhimõtted, et just nagu üks nendest on see, et looduslikus seisundis turbaalasid ei hakata kaevandama või muudeta turba kaevandusaladeks. Et kuna mina MTÜ Niiluso esindajana siis üsna igapäevaselt rohkem kui ma isegi tahaksin, olen sunnitud tegelema just sellise ühe säärase raba kaitsmisega, mis on looduslikus seisundis ja mida tahab kaevandada üks organisatsioon, mis ei ole Eesti Turbaliidu liige. Et vaat just selles valguses, et kui palju Eestist neid organisatsioone või ettevõtteid või ma saan ka aru, et eraisikuid siis selle rahvusvahelise liidu liikmed on ja kuidas see rahvusvaheline koostöö nagu Eesti vaatest käib, et kas te teete koostööd ka näiteks riigitasandil, et kas te annate näiteks nõuga keskkonnaministeriumile. No natuke sellest nagu sellest poliitikast IPS-imames. Ja, et tegelikuses peaks see siis nii olema, et nagu ma ütlesin, et 16 seda rahvuslikku ühendust on, et enne kõike see kõik, mis toimub nendes liikmesriikides, turvahingu liikmesriikides, et siis läbi nende organisatsioonidega käib ja Eestis tõepoolest selle esindajaks on siis Eesti Turbaliit, kes on IPS-i liige aastast 1994 ja eks maati ole see rahvuslike komiteede aktiivsus ka erinev, et nii nagu ikka selliste organisatsioonidega, kes on 50 pluss aastat vanad, et on ka see, kuidas öelda, struktuurne probleem, et vanad tegijad hakkavad vanemaks saama, eks ole, ja siis see uue põlvkonna aktiivsus nii väga ei avaldu ja ma võin öelda, et see, mis puudutab näiteks just nimelt seda tööstuse poolt, et see võiks olla palju paremini esindatud IPS-is, et nagu ma ütlesin, meil on siis ühelt poolt on see keskkonna sammas, milles meil on väga head teadlased, kes aktiivselt panustavad aga, ja siis on see sotsiaalne sammas, aga hetkel me otsimegi näiteks majandus siis komissioni ette otsa omale tarmukat vedajat, et Läti esindaja, kes seda tegi, on siis lahkumas uuest aastast, et võib tunda, et tegemist on mingi tohutu ka majandusettevõtete nagu sellise panusega, aga kahjuks mina võin öelda, et liiga väike on. Ja Eestis või igas liik, mis on nagu IPS-i nagu eripära, ongi just see, et ta tegelikult poliitikaga üldse ei tegele ja ei tegele poliitilise lobiga, et kui me võtame näiteks on selline organisatsioon nagu Growing Media Europe, mis tähendab siis Euroopa substraadi tootjate organisatsiooni, kus ka Eesti turbatootjad osalised on, siis nemad on puhtalt kontor Brüsselis, tegelevadki sellega, et nii-öelda kogu sellest substraadimaailmas oleks nii-öelda sõnumid edastatud, aga
IBS-i siis põhiliseks rolliks on tegelikult pakkuda teadusel või teadmistel põhinevat faktoloogiat ja olla selliseks harijaks, et näiteks sellel kevadel maikuus oli ülemaailmne turbakongress, mis toimus Eestis. Eestis siis niivõrd kuivõrd, eks ole, et oli lihtsalt staap, oli Eestis inimestel ja õnnestunud ju siia sõita korona tõttu, aga oli 185 ettekannet, 4 paralleelsessiooni ja siis lisaks veel, seal 16. kongressis, lisaks veel tööstus kogunemine jällegi virtuaalne, nii et IBS ei ole üldse poliitika organisatsioon. Mm-hmm. Küsiks siin kohal seoses sellega just, et Sandra on saates ja see, noh, see kaitsmine, et looduslikus seisundis raba, et kas IBS tegeleb sellega, et just seda teadmist nagu ühiskonnas tekitada, et kui on looduslikus seisundis raba, siis ärgem seal nagu seda tootmist tehkem, vaid tehkemgi tootmist sellistes rabades, kus juba tootmine käib ja just selle koha pealt nagu aidata tegelikult looduskaitsjaid. Üks ju ei välista teist. Ma saan aru, et teil on teeseate siis oma kodukandi Niilosoo raba eest, eks ole, aga Eestis on ju olemas nimekiri nendest rabadest, kus tootmine peaks võimalik olema ja need kõik ei ole tingimata need, kus täna mingisugune tootmisväli peal on, et kui Eestis on suuruselt 280 turbamaatlat, siis igapäevaselt tootmine nendest toimubki võib-olla mingisuguses veerandis või suuruselt midagi sellist, et kindlasti riikides ju ka need regulatsioonid on erinevad ja see debatt peaks toimuma ikka kõik oma liikmesriikide sees, milline on siis see filosoofia, kuidas see kaitsetootmine, koodid, regulatsioonid oma vahel suhestuvad, nii et seda ei peaks välistama, mitte kuidagi, et kui täna on mõni looduslik raba, mis on hinnatud ekspertide poolt selliseks, kus turvast võiks toota, et seal kunagi turbatootmist olema jakka, et ei sellist järeldust ei peaks tegema, et riigid ongi väga erinevad. Kui me võtame Eesti ja Läti, et enne saadeti me korra rääkisime, et kuidas on, et kas üle üldse see ka maa ei ole liiga odavalt antud kasutada või kuidas on siis need kaevandamistasud ja need asjad, siis siin ka kas või lätlastega praktika erinev, et trenditasud küllaltki kõrged maale, samas kaevandamistasud peaaegu olematud, Eesti on oma tee valinud. Mm-hmm. Ja ma korra täpsustan seda looduslikus seisundis rabad, et ma pidasin silmas selliseid looduslikus seisundis, mis siis nad toimivadki rabade ja soodana ja seetõttu on selline haruldane looduslik koosseis nii-öelda. Ja Eestis on see probleem ju, et kuigi mingi hetk tehti ära see nimekiri nendest soodest rabadest, kuhu peale võiks nii-öelda selle tootmise peale lasta, siis see võiks olla muudetud, aga sellega ei ole suudetud veel piisavalt tegeleda, et see nii-öelda kaas ajastada ja seetõttu minu ka see küsimus, et kuidas teha niimoodi, et kui te ütlesite, et IBS-i see eesmärk on harida rahvast, et siis kuidas teha ka seda, et nii rahvusvaheline surve kui ka siis Eestist see surve oleks selline, et need nimekirjad, mis siis tehakse, et need vastavad päriselt sellele, mis on meie kliimaeesmärgid ja loomulikult siis nagu tootmiseesmärgid, aga et need oleks mõlemad nagu arvesse võetud, et see oli nagu selle küsimuse. Jah, lihtsalt kordan kannatlikult, et IBS ei hakka olema kellegi surveorganisatsiooniks, mitte kunagi on ju, et ta jääbki selleks organisatsiooniks, kes siis seda teadmist peab levitama, mis ühe või teise tegevuse mõju siis võib olla ja peaks olema, eks ole. See, kas Eestis seda nimekirja peaks üle vaatama, eks ole, kaasajastama, et see saab toimuda ikkagi Eestima sees, kus siis see metoodika minu arusaamist mööda saab olla täpselt samasugune, nii nagu ta oli sellel korral, kui see nimekiri kokku saadi, kus olidki erinevate osapoolte esindajad ja toona see kokkulepe tehti.
Ja, Sandra, kuna meil hakkab aeg läbi saama, siis sõna sulle korraks ja siis veel sõna Markole ja siis tõmbame otsad kokku. Ja mul on härra Marko Pomerantsile selline küsimus nagu inimeselt inimesele, et mitte kui selle IPSC presidendile, vaid kui küsimus see inimesele, kes on ütleme kursis selle turbavaldkonnaga ja kursis ka tegelikult keskkonnapoliitikaga. Et võt just see meie Niilusoo juhtum siin, kus meil on siin Kolgani piirkonnas, on juba üle 1000 hektari neid kaevandusalasid või noh, täiesti kasutuses olevaid turbamaardlaid, et ja siis nüüd on uht, et tuleb üks veel. Kuidas teie inimesena kaitseksite või mis te teeksite, kui teie kodu raba ähvardab selline oht, et kas te näete, kas teie usuksid, no kas te, mis te teeksite? Mul on kohe niisugune nõu küsimine praegu. Ja sain küsimust aru. Mina võib-olla selles mõttes eristun natuke ja see ei ole mitte hea, aga halvas mõttes võib-olla ühest keskmisest inimesest kusagil Eesti kodukülas on ju, et ma ise olen hariduselt geoloog on ju, mis tähendab seda, et ma ei räägi turbast, aga et mingisugune karjäärisein võib minus ka tekitada sellist tunnet, et tegemist on millegi toredaga, eks ole. Ja praegu me suhtleme läbi siis telefonide ja arvutite on ju, poleks geolooge, siis me kirjutaksime teine teisele praegu, aga küsimust mäletan. Et siis ma arvan, et eks kasutada tulebki ju argumente ja ma saan aru, et teil on ka seal käib. Ma ei ole sellesse kuidagi süvenenud ekstra, eks ole, sellesse Niilusoo juhtumisse, et tulebki kasutada neid legaalseid võimalusi, mis inimestel on ja ma arvan, et see arusaam peaks siis selles küsimuses selguma, kas ühte või teistpidi või siis peab keegi tegema mingisugused korrektuure. Et see peaks olema õigusriigis selline tsiviliseeritud tee. See, et inimestel on olemas arusaamad, huvid on ju, seda me näeme täna huvik on vale sõna võib-olla oma arusaam, eks ole, mis on õige ja mis mitte. Et seda me näeme ju tegelikult igapäevas, et minu soovitus lihtsalt on see, et ka oma siis nii-öelda näilise vastasega tuleb pidada tsiviliseeritud dialoogi või debatti ja ma ei tea, kes seda ütles ja ma ei tea, kas MTÜ Niilusoo ja Turba tootjad on siis vaenlased, aga et rahu läbirääkimisi peetakse alati vaenlastega, üks ole mitte suurte sõprade vahel, et seetõttu tuleks edu saavutamiseks on ju teise poolega suhelda. Ja, suhtleme, nad suhtlevad meiega valdavalt advokaatide vahendusel, aga see on ka klassika. See on ka üks, nemad peavad ka saama elatud, ega advokaatid ka ei ole niisama. Ja. Nii, aga palun teilt mõlemilt nüüd üks lõpumõte või mida iganes te soovite jagada ja mida ma siis ei küsinud või kuhu meie jutt ei liikunud, et äkki Marko alustame teiega. Ja minu meelest oli tore, et te mu kutsusite, nagu nägite, siin ma olen on ju teie kutset tagasi lükanud. Minu üleskutse on see, et alati tuleb püüda näha ka suuremat pilti on ju ja kas see suur pilt teile meeldi või meeldi ja on ise asi, aga et jah, me seisame igaüks oma asja eest ja õiglaselt, aga alati tuleb vaadata, et kas midagi on mulle aru saadavad veel sellest väljaspool ja ma arvan, et see aitab. Sandra? Ja no minul on mitu soovi kohe. No just nimelt, et nagu Marko ütles, et kindlasti just vaadata siis seda väga suurt pilti ja iga inimene üksik isik saab ka mõelda sellele, et turba peal ütleme kasvatatud hüatsindid või mingisugused jõulutähed või muud sellised toredad lilled, et need ei ole tegelikult meile, need on nagu luksuskaup, samamoodi igasugused aiandus, hobiaiandus, substraadid ja nii edasi, et minu üks selline suur soov oleks, et me kõik hoiduksime nende kasutamisest ja ostmisest just sellepärast, et see on see, mida üks inimene saab teha, et mitte suurendada seda vajadust turba kaevandamise järele,
ja just näha seda hästi laia pilti, et kus me oma maakeral praegu oleme. Ja siis muidugi mul selline teine suurem soov oleks see, et võibolla siis need ammendatud kaevandusalad, mis on küll juba jah, kus kaevandamine on lõpetatud, aga näiteks veel kaevandusluba kehtib, et neid on Eestis ka ikkagi kahjuks väga palju, siis neid ei korrastata, ei asuta neid korrastama koheselt peale kaevanduse lõpetamist, et taastama selles mõttes, et minu soov oleks, et neid hakkataks kohe pärast kaevandamise lõpetamist taastama ja siis veel kolmas soov oleks Eesti riigile, oleks see, et Eesti riik vaataks üle oma kaevandusse igasugused tasud ja ka näiteks just selle sama renditasude määrad, et ja võiks neid ikkagi suurendada, et see on ebamõistlikult väike. Praegu keskmiselt 11,84 eurot hektarilt on siis maksab ühe turba ala hektari rent. Ja, Võrku. Siis ma räägin sellest rendist on ju, et miks see niimoodi on olnud. Nagu te ka võibolla olete kursis, et siis maa korraline hindamine oli viimati terve igavik tagasi, eks ole. Ja mina ka keskkonnaministrina olen selles suhtes ebaõnnestunud olnud, olen püüdnud seda algatada ja ei ole poliitiliselt hakkama saanud. Aga nüüd 2022 tuleb maade korraline hindamine, mis tegelikkuses loob siis ka eeldused selleks, et maa rent siis peaks muutuma. Aga nüüd on ise küsimus, et üks asi, mis maksab tegelikult maa ja teine asi on see, et millised poliitilise otsuseid tehakse siis selleks aluseks, et see võimalus, et asjad muutuvad, ei pruugi olla kaugel, et järgmise aasta oktoobri kuuks on lubatud siis maa korraline hindamine riigis läbi viia üle paarikümne aasta ja see kindlasti siis on võibolla üks võimalik lahendus ja võibolla veel üks märksõna siin Sandra jutu peale, et ega siis turbatootjad püssi ähvardusel ei püüa oma siis tooted müüa on ju, et millegi pärast ja põhjused erinevad on ju, on nõudlus nendele toodetel olemas ja seda võite ka kindel olla, et kõik need substraadi ettevõtjad nuputavad, kuidas turba osa vähendada oma toodetes. Just sellepärast ma suunasingi oma selle üleskutse nagu inimestele, tavainimestele, mitte turbatootjatele. See on huvitav ja et me ei saa otseselt vist kedagi ju süüdistada, selles mõttes me ei saa süüdistada tootjat otseselt, kui on turgu, aga me ei saa otseselt süüdistada turgu, kui on toode ja kui on hästi hea see reklaam, sest me näeme seda, kui mõjutatavad on inimesed ja ma isiklikult olen palju lugenud raamatuid selle kohta, mis moodi mõjutada inimesi tegema mingeid konkreetseid ostuotsuseid ja siis tegibki selline omapärane ring just näiteks sellise, ma ei tea, looduskaitse vaatepunktist võibolla, et mis moodi ma siis tegutsen, et ma ei saa öelda, et sina oled paha, ma ei saa öelda, et sina oled paha, keegi pole paha ja mis moodi ma siis üldse midagi teha saan, et see on huvitav just nagu nendes vestlustes siis vaadelda, et kuidas kõik koos liikuda sinna suunda, kuhu me kõik tahame ju liikuda ja seda on hästi hea kuulda, et tahetakse vähendada seda turba osakaalu, et samamoodi nagu põlevkivi tahetakse vähendada või tahetakse vähendada, ütleme, nafta ja kõikide selliste asjade põletamist on ju, aga siis me jõuame biomassi põletamist, siis tegelikult seda me ka ei taha, on ju, aga mida me tahame, et see on kõik selline keeruline. Ja päriselt ei tea ka, kas see, mida me tahame, me tegelikult tahame, et iljaaegu oli näiteks uuring ju selle kohta, kuidas eestlased suhtuvad tuuleenergia siis, või taastuvenergia tulekus, eks ole. See protsent oli üüratu siis, et kuidas inimesed seda toetavad. Ja ma ei tea mitte ühtegi kohta, kus me räägime mingist tuulepargi tulekust, olgu ta siis avamerre, eks ole, või maale, kus see väitlus oleks läinud ka nii sama või ilma mingisuguse kohtuteeta. Abstraktne on lihtne olla ühel või teisel pool. Aga päris elus, kui me peame selle otsuse tegema, siis on teine olukord. Vaktsineerimisega teine asi. Kuulasin, 80% inimesi ütleb, et jaa on ju. Aga oleme 60% peal. Nii lihtsalt on, et inimesed käituvad ilmselt, kui sa neid väga ei puuduta üldiselt, kuidagi, sõuvat on ju.
aga siis, kui nad peavad selle otsuse tegema, nüüd ongi küsimus, et kas nad siis teevad selle ratsionaalse õige otsuse. Mina saan poes nii ära käia, et mitte midagi kaasa ei võtta. Peale selle, mida ma olen. Mm-hmm. Ja aitäh teile. Aitäh saatesse tulemast, aitäh vestlemast ja ma siis ütlen enda soovi võibolla ka, et me siis jõuaksime selleni, et me mõtleme oma väärtused läbi ja teeksime oma otsused vastavalt oma väärtustele ja äkki me siis jõuame selleni, et me teame, mida me päriselt tahame ja teeme need teoks ka. Aitäh kuulajatele, samuti kohtumiseni. Aitäh Sandra, aitäh Marko. Aitäh. Head päeva. Head päeva.